Hallo agus Fàilte de Blasad, gin 3 uur, Diciadain. San tréseo ha mi gyfi brin rí seòid. Cuicnar le a bhain sas le fóghlam tribhíon na Gàidhlig on iad thoiseach. Cluine sin van na cheannar Sultain le Donalda McComb. Bhí na dáchas go gáid de bhór chud sin a páint in as go ganagad go raon mi dhíisiil agus Sreath. uad an gotábh ó fadachcin. Siopad go máúnar a chaham. Agus apercórig I gaf mi le Diciadain ní neall neach chicas na Gàidhlig agus cruneolalas. Tá sin fiachan rí thula callthir deisteach an dóigus nach éidirach cúspar a ann. Catriona for president. Bidh glich ag Christine ní Cláid a bhain sas leis a thula airchaig an foghlam Gàidhlig an Diciadain. Fashin as scolach in heen. A han dói eile vacusin is dulie airson van nolach geleer orne a chole kaal I janu. Apertlach go bheith ein a brindi in nes I ein dánalach, idir bí mór an jálach. Communication like a war to Diciadain. Right, gentlemen, what are you going to do to stop this madness? Second, what madness? Well, they're telling me that everyone is going to have to do Gàidhlig. Ha hier fhrógram Bidh le Donalda McComb an tréaslah lá gin túltain. Nise, gin cínteach go leinsibh sin sna háiteach an ábhaisteach agus mo hócras san tréseo fuid sibh coiad na haclah an giléad YouTube. Chéimí nuair sin sibh.